Kadogo bwana sha. Kadogo. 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 Japo kwa boss. Kadogo. Yes sir. Yose. Safa. Bo, nshaka kugutumara mu mujyi. Igikapu cyanjye giye kuzana ngira ngiye kukifatira. Ndikumvikana. Achaza atatu. Kandi nurebemo. Kunyumva. Takumva. Ubwingo iki? Jya kuzana igikapu kiri hariya mu mujyi. Tansiyo kandi nurebemo. Yes sir. Yes sir. Takumva. Nene. Megisi. Nakwanga ni amafaranga yo kujya mu rugo kandi ashasha amezi 3 nahemba. Bo, njye genda turabivugana uvuye. Ninde mu ntunganyirizo buri ndashaka kuruhuka. Turumvikana. Kirasubiza. Kadogo. Yes sir. Ndashaka ko ntangira itangazo, ndashaka abakozi bashaka akazi k'ingeri zose, sibyo? Ugize ngo afande. Muri kunyegera cyane. Ushaka kuncira umwuka. Yes we. Abazi guteka hari. Aha. Gukora amasuku hariya muri pasiparumu ziranasaba nabi mugomba guhita muzitunganya. Bo, abiyizeye mu gutumwa bafite umuvuduko ku buryo umuntu amutuma agahita banguka hano. Bose ndabizi ko mfite n'amakuru. Ntabwo bindeba hagararaho. We, nkeneye amazi. Gira vuba. Amazi. Niyo timeze nabi. Musafa amazi ndayazana mu. Ihutishe toka mpa imbere. Yazaye muki. Hey! Nimbazanye amazi. Wabudigamura amazi mu icupa. We. Oya. Ahino munsi yo ndayarasa. Uvuze ngo iki? Karananiye. Karakunaniye. Karananiye. Mabwiriza ntago yazi. Ndayaza ariko aho kugira mpfe none napfesha. Wowe kuramo. Yes we. Kuramo ushyire hano. Uradukereza. Ngo ukomeze ugende. Cyangwa epe. Akazi karakunaniye. Kuramo ipantaro kiri hariya. Ibyo bipantaro bihereze Kadogo. Kadogo. Yes sir. Kiri hariya. Ngo sohoka utahe. Aho wakoze ni hehe? Bose nahanga. Ubu harakoze? Harakoze? Fani nanda kazi kananiye. Karakunaniye. Kuri kananiye. Amabwiriza ntuyazi. Ndagaswi ndayazi. Ibyo bikweto bishyira hariya. Kadogo. Ibyo bikweto bifata bishyira hariya. Azikuramo rwose. Shikuramo. We Kadogo. Yes sir. Vayo hano. Wambwiye ko ushaka kujya mu rugo. Ndashaka kujya mu rugo. Amafaranga ndayafite. urayafite? Ndayafite ayo baba. Ndayafite. Hariya niyo ugiye gutahana. Yagafana. Aha. Ibyo. Yagafana. Wambwiye ko nta myenda ufite. Nta myenda mfite afana. Dore ngiyi imyenda. Izi nkweto ni izanjye. Byose ni ibyawe. Ifata isoko utaha ujye gusura ababyeyi. Yes sir. Turi kumvikana. Ibyumba fana. Iminsi 2. Ndabagaruka Tukagaruka mu kazi. Yes sir. Yihute.